ʻEiki, mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau ongona e leʻo ʻo e ʻAfiona, ʻo fakaongo mai e Tohi Tapu. Mau kole ke ke tatala e poʻuli ʻi homau ngaahi ʻatamai. Fakamolū homau ngaahi loto maka, ke lava ke mau tali angavaivai e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻO fakahinohino ʻaki e meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakafaki atu pē mei he fale ni ʻe Taʻamuʻamuʻa ʻo Maʻafupalu. Ka ko ʻetau polokalama ko eni fakauike mo e lotu Tohi Tapu, ʻetau polokalama ako Tohi Tapu. Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau fakafelongoaki ʻi heʻetau siasi ko eni ʻi he letiō. Pea ʻoku tau fononga mai eni ʻi he tohi Hepelū, ʻoku tau aʻu mai eni ki he tohi Hepelū, vahe 12, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 13, ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke fai ai e kiʻi tokoni ʻo e houa ni. ʻOku tau aʻu mai eni ki he tohi Hepelū, pea ko e vahe 12, pea te tau sio ʻi he ʻaho ni ki he vahe 12, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 13. ʻA e mahuʻinga ko ē kiate kitautolu ʻoku tau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, ke tau kītaki atu ʻo aʻu ki he ngataʻanga neongo ʻa e ngaahi fakamamahi, mo e ngaahi fakatanga, mo e ngaahi laukovi, mo e ngaahi fakamanamana ʻoku fai ʻe he kakai. Fakaʻamu ke tau tuʻu maʻu ʻo kītaki atu ki he ngataʻanga. Ko e fakaʻosi ia ko e talanoa ko ē ʻa Hepelū vahe 10. Faifai pē talanoa ʻa e tangata pea pehē mai e tangata, ka ʻoku ʻikai ke tau kau kitautolu he kakai ʻoku fakaholoholomuí ʻo ʻauha. Ka ko e kakai ʻoku tau puke maʻu ʻetau tui, ʻo tau maʻu ai hotau fakamoʻui. ʻA ia ko e veesi 39 ia ʻo e vahe 10. Pea ko e leva e vahe 11, ko e fakatātā ia ʻo e kakai naʻe fakamoʻui pē ia koeʻuhi ko ʻenau puke maʻu ʻenau tui. Neongo naʻe teʻeki ai ke nau aʻusia ʻe kinautolu ia ʻa e fakamoʻoniʻi, pe ko e fakakakato e ngaahi meʻa naʻa nau sio mai ki ai mei muʻa. Tau fakatātā pē ʻa ʻEpalahame, naʻe folofola ange ʻa e ʻOtua kiate ia ʻe ʻoange e fonua maʻana, pea tokolahi hono hako, mo hono fuʻu puleʻanga lahi, pea monūʻia ʻiate ia e kakai kotoa pē ʻo māmani. Pea tuʻu pē ʻa ʻEpalahame ʻo ʻalu. ʻAlu pē ʻo hikihiki holo pē ia, pea mo ʻAisake, Sēkope, ʻi he konga fonua ko ē naʻe pehē ʻe ʻoange moʻonautolu. ʻO aʻu pē ki heʻene pekia, naʻe teʻeki ai te ne maʻu ʻe ia e fonua, ka naʻe fononga ia, he naʻe hanga ʻe heʻene tui ʻo ʻai ke moʻoni kiate ia, ʻo fakamoʻoniʻi kiate ia ʻa e folofola. Naʻa tau talanoa ki ai, ko e tui ʻoku ʻikai ko ʻete tui kuikui pē, ko ʻete pehē, ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ʻoku ʻi ai koā ha ʻOtua, ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ʻoku moʻoni koā ʻa Sīsū, ka ʻoku ou tui pē au ki ai. ʻOku ʻikai ko ia. Kapau ʻoku ʻikai te ke ʻilo ʻe koe ʻoku moʻoni e ʻOtua, kapau ʻoku ʻikai te ke ʻilo ʻe koe ʻoku moʻoni ʻa Sīsū, ka ʻoku ke tui pē, ko hoʻo tui ko e tui tēvolo ia. ʻIkai toe kehekehe mo e tui ʻa Sētane. ʻOku tau tui, tau ʻilo ʻoku moʻoni e ʻOtua. ʻOku anga fēfē ʻetau ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻOtua? Koeʻuhi naʻe hoko mai e ʻOtua ko ia ko e tangata, ʻia Sīsū Kalaisi, pe ko Sīsū ko ē ʻo Nāsaleti, ʻo ne fononga holo ʻi māmani, naʻe kamata ʻene ngāue fakafaifekau he taʻu 30, hono taʻu 30, fai ai ʻa hono taʻu 33, kalusefai pea pekia, pea toetuʻu mei he pekia ʻo hāʻele hake ki langi. Tau ʻilo ʻoku moʻoni, ko e meʻa ʻoku tau tui ki ai ʻoku fakamoʻoniʻi ia. Pea ko e meʻa ʻoku tau tui ki ai ʻoku fakamoʻoniʻi, ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola hotau ʻOtua. ʻOku fakamoʻoniʻi ʻoku moʻoni. ʻA ia ko hono moʻoni, ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau pehē ai, ko e Tohi Molomona, ʻoku ʻikai ko ha tohi moʻoni ia. Talamai naʻe toetuʻu ʻa Sīsū ia ʻo hāʻele hake ki langi pea haʻu ia ʻo ʻalu ki ʻAmelika. ʻOku ʻikai ha meʻa pehē ʻi he Tohi Tapu. ʻOku tau ʻilo ko e fananga pē ia. Ko e ngaahi fananga ko ia, ʻe ʻikai tokoni ia ki hono pukepuke ʻetau tui ko eni. ʻA e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ʻetau tui ʻoku makatuʻunga ʻi he moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻilo, tau fononga ai. Kae kehe, ko e akonaki ko eni vahe 12 leva ia, koeʻuhi kuo tau sio ki he fuʻu kakai ko eni, papa tohi kai pe ko e fuʻu papa māmāloa ko eni e kakai, naʻa nau tui pē naʻe teʻeki ai ke nau aʻusia ʻe kinautolu e ngaahi meʻa naʻe talaʻofa ange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua, ka naʻe hanga ʻe heʻenau tui ʻo ʻomi ʻo moʻoni kiate kinautolu e ngaahi meʻa naʻe folofola ʻaki ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻetau ʻilo e fuʻu kakai ko ia, totonu mo kitautolu ke pehē ʻetau kītaki atu ke aʻu ki he ngataʻanga. Manatuʻi foki ko ʻetau talanoa ko eni he ko e kakai ko eni naʻe fai ki ai e tohi ko eni ʻia Hepelū, ko e tui pē ko e kau Siu, koeʻuhi ko ʻenau maheni pea mo e ngaahi nāunau e temipale, ʻa e taulaʻeiki, ngaahi feilaulau, mo e fuakava motuʻa, e fuakava motuʻa ko ē naʻe fai ʻe Mōsese. Pea naʻa nau kamata lelei ʻaupito ʻi he tui, ʻi heʻenau kamata he lotu ko eni, lotu Kalisitiane, ka ko e lahi honau fakatangaʻi. Pea naʻe tau ʻilo mei he vahe 10 naʻa nau ʻosi kātekina e ngaahi faingataʻa kehekehe. Ka kuo aʻu ki ha tuʻunga, nau ongoʻi kuo nau foʻi ʻi he faingataʻa, pea nau afe. ʻA ia ko hono moʻoni ko e meʻa ia ʻoku hoko ʻi he ngaahi siasi ʻo e ʻaho ni, ngaahi siasi fakametotisi ko ē ʻo e ʻaho ni, nau foʻi nautolu hono fakatangaʻi nautolu ʻe māmani, pea nau afe nautolu ʻo tui tatau pē mo māmani. Ko e tohi Hepelū ko e taʻofi kitautolu ke ʻoua naʻa tau afe ʻo hangē ko ē. ʻOua naʻa tau afe ke sio he paʻanga, sio he koloa, sio he langilangi, sio he lakanga. Ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo taʻofi tuʻu hotau kakai ʻi he ngaahi siasi, kuo nau ʻosi afe kinautolu, nau foʻi kinautolu ʻa hono fakamamahiʻi, mo hono fakatangaʻi kinautolu, koeʻuhi ko e tuʻu he folofola, tau kau kitautolu eni. Tau tōsiʻi, tau kītaki atu. Pea ko e Hepelū vahe 12 leva, veesi 1 ki he 13, ko e meʻa ʻe tolu ai, ʻa e ʻuhinga lalahi ʻe tolu ai ʻetau kītaki atu, ʻo ʻoua te tau holomui. Ko e ʻuluaki pē eni, sio ki he kātaki ʻa e ʻEiki, pea ke kītaki atu. Sio ki he kātaki ʻa e ʻEiki, pea kītaki atu. Te u lau atu pē veesi 1 ki he 4, ʻa ua. Pea ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu ʻe he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni ʻoku fuʻu pehē fau. Ko ia, tau huʻihuʻi fakamamafa kotoa pē mo e angahala ʻoku tau moʻuangofua ki ai, pea tau kītaki atu ʻetau lele fakapuepue kuo talahumaki mai kiate kitautolu. ʻO tau sio fakamamaʻu atu ki he takimuʻa ʻi he tui, mo hotau fakaaʻu, ʻio, ʻa Sīsū. ʻA ia, ko e meʻa ke ne maʻu ʻa e fiefia naʻe talahumaki kiate ia, ko ia naʻa ne kātaki ʻa e mate kalusefai, naʻe ʻikai te ne tokaʻi hono fakamaaʻi, pea kuo ne nofo hifo foki mei he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. Seuke, mou fua kimoutolu mo e tokotaha naʻa ne kātaki e fuʻu angatuʻu pehē fau ko ia, ʻa e koto angahala kiate kinautolu, telia naʻa mou mafasia he poʻepoʻea homou laumālie. Kuo teʻeki te mou tali tuʻu ke toto ʻi hoʻomou fuhu mo e angahala. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Pea ʻoku fakamatala ko eni ʻo e poini ʻoku pehē, ʻa ia ko ʻetau poini ko e sio ki he kātaki ʻa e ʻEiki, kītaki atu. Kamata ʻene fakamatala mei he pehē, sio ki he fuʻu kakai ko eni kuo ngāue ʻa e ʻEiki heʻenau tui. Kamata mai mei he fakatupu, haʻu ai ʻa ʻĒpeli, ʻĪnoke, ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, Sela, Mōsese, Tēvita, Samisoni, mo hai fua. Sio ki he fuʻu kakai ko ia. Sio ki heʻenau kātaki ʻenau tui. Neongo honau fakatangaʻi, neongo e kakai naʻe ʻikai ke nau toe tali ʻe kinautolu ke fakahaofi kinautolu, naʻa nau sio ʻenau tui ʻo aʻu ki he toetuʻu ʻo e pekia. Sio ki he fuʻu kakai ko ia. Sio ki heʻenau ikuna, neongo naʻe ʻikai ke nau sio kinautolu fakakakato, ke fakakakato ʻenau ngaahi talaʻofa. Tautolu ʻoku tau sio tonu ai. He ko Sīsū Kalaisi ʻoku fakakakato ai ʻa e ngaahi talaʻofa kotoa pē, kotoa pē ʻa e ʻOtua naʻa ne fai kiate kinautolu. Pehē leva ʻe Hepelū ko ia, huʻihuʻi e angahala kotoa pē, ʻa e fakamamafa kotoa pē ʻoku tau moʻuangofua ki ai, pea kītaki ʻetau lele he fakapuepue kuo talahumaki mai kiate kitautolu. Ko e fakapuepue ko e lova, ko e feʻauhi. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau kau ki ai he moʻui faka-Kalisitiane, ko e fuʻu feʻauhi. Talamai ʻe Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 9, ke tau lele ʻo hangē ko e tokotaha ko ē ʻoku lele ke maʻu e pale. He ʻoku ne lele ia ke maʻu e pale, ʻauha pē ia. Ka ʻoku tau lele kitautolu ke maʻu e pale taʻeʻauha. Tau lele ʻo hangē ko e tokotaha ko ia ʻoku ʻikai ke hamumu, ʻoku ʻikai ke tuki matangi pē. ʻOku ne hanga ʻo sio ki he leini ko ē ʻoku tonu ke ne lele ai, ʻoku fakahinohino he Tohi Tapu kiate kitautolu, ko e leini ia ke tau lele, ko e ʻalunga ia ke tau ʻalu ai, ke tau fou ai, pea tau lele, pea tau talamai ko e anga ʻetau lele ʻi he fuʻu fakapuepue ko eni, fuʻu feʻauhi ko eni, he ko ʻetau feʻauhi, ko ʻetau feʻauhi pē ʻa tautolu mo kitautolu ʻa e matatolu hotau ngaahi fili. Ko Sētane ʻoku tuʻu mei tuʻa, ko hoto kita mei loto, mei hē. Pea mo heli mei hē, mo e fuʻu konga kau ko ē ʻoku ʻohake maʻu pē mei ai, ke nau ō mai ʻo fakatangaʻi ʻetau moʻui ʻo taʻofi tuʻu kiate kitautolu, ke ʻoua naʻa tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai leva ʻe Hepelū, ko e meʻa, ko e huʻihuʻi e ngaahi angahala ʻoku moʻuangofua, ko e hā? Ko e loi, ko e kākā, ko e sio hotau kakai Tonga, kakai loto kovi ʻa kitautolu, ke tau loto tautolu ke ʻalu ʻo taha ʻo sai ange kiate kitautolu. Ko e kakai kitautolu, tau loto ke tau fie hā, tau loto ke talaki ʻetau ʻofa mo e ngaahi meʻa. Ko e ngaahi angahala ʻoku tau moʻuangofua. Naʻe ʻaho naʻe ʻikai ke tau ō mai tautolu ki he putu pē atu. Ko e kiʻi tola ʻe 5000 pē naʻa ku ʻoatu. Ko e ʻaho ni ia, kuo tau ʻafungi kitautolu pē atu. ko e tola 5000. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu ko e tola 5000. Sio ki heʻetau ʻafungi, ko e foaki ʻa e ʻafungi. Ko e foaki ia ʻoku fakatōkilalo pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu. Ko e kiʻi kukukuku pē ena naʻa tokoni ki hotau faingataʻa. Ko e hā e angahala ʻoku tau moʻungaofua, ko e kakai loi ʻo kitautolu. Te lea pē kita ngaahi meʻa ki he kakai te te fai, ʻoku ʻikai ke te fie fai kita ngaahi meʻa ko ia. Sio? Huʻihuʻi ngaahi meʻa ko ia. He ko e fakaʻamu ʻetau moʻui ke ʻoua te tau ō mai pē ʻo lotu, kae kei fai pē faikovi. Fehiʻa Sihova he lotu mo e faikovi. Meʻa naʻe tala ko ē ki he kuonga ʻo ʻAisea, senituli ʻe 8 kimuʻa ʻia Kalaisi. Naʻe fehiʻa ki he kakai ʻoku ō fakataha pē lotu mo e faikovi. Huʻihuʻi ngaahi meʻa, sio fakamamaʻu kia Sīsū, ki he hā? Sio ki heʻene kātaki. Ko Sīsū ko e takimuʻa ia, ko e fakaaʻu ia ʻo ʻetau tui. Sio fakamamaʻu ki he anga ʻene kātaki. Naʻa ne tukuange e meʻa kotoa pē. Sio ki ai, ʻa ia ko e veesi 2, ʻa ia ko e meʻa ke ne maʻu e fiefia naʻe talahumaki kiate ia. Talamai mo kitautolu ia, ʻoku ʻi ai e fiefia. ʻOku ʻi ai e fiefia ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu, koeʻuhi ko e mālōlōʻanga fakasāpate naʻa tau sio ki ai he vahe 4 ʻo Hepelū. Talahumaki mai kiate kitautolu, pea kātaki ʻe Kalaisi e mate kalusefai. Kātaki mamahi. Sio ko e foʻi pēteni, ko e foʻi mōtolo ʻa e kātaki ʻa e mate kalusefai. Mate fakamā, mate fakamalaʻia. Sio ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe lauʻi ʻaki ko ē ʻa e pekia ʻa Kalaisi. Naʻe ʻikai ke ne tokaʻi e fakamāʻia. Tautolu he ʻaho ni lauʻikovi, talakovi, manuki. Meʻa ka ʻoku nau manuki ʻaki pē ko ē, ʻo, ke ʻalu ki he siasi ʻo Maʻafu Palu. ʻOku ʻikai ha siasi ʻoku. Ko e siasi ʻo e ʻOtua. Ne hanga ʻo fokotuʻu ʻaki ʻene folofola. Ko au, ko e sevāniti pē, hangē pē ko Sione Papitaiso, ʻoku ou tuʻu pē ʻo tuhu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke mou ō ki ai, maʻu e moʻui ai. Pea ko ia, koeʻuhi kuo nofo hifo ʻa Kalaisi mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Sio ko e tokotaha ʻoku ne lele ia ʻo ikuna. Ko e takimuʻa ia, ko e fakaaʻu ia, tau sio fakamamaʻu ki ai. Telia naʻa mafasia, pea poʻepoʻea hotau loto. Sio, ko e tokotaha naʻa ne kātaki ʻa e fuʻu angatuʻu ko ē, kotoa angahala ko ē naʻa tau fai kiate ia. Pea ne kātaki mamahi, tatau pē mo kitautolu, ʻe pau ke tau kātaki mamahi ʻa e ngaahi angahala. Sio ki he kātaki ʻa Kalaisi. Ko hono fakafetaʻi, ko hono lelei ko ē ʻetau sio ki he kātaki ʻa Kalaisi. He koeʻuhi ko ʻene kātaki e ngaahi meʻa ko ē, ʻoku lava ke ne tokoni ʻia kitautolu. Manatuʻi e lau ko ē vahe 4, ne talamai vahe 4, ko e meʻa ʻe tau maʻu ha taulaʻeiki pehē fau, kuo ʻosi ʻahiʻahiʻi ʻetau ngaahi ʻahiʻahiʻanga. ʻOku lava ia ke ne tokoni kitautolu ki hotau ngaahi vaivai. Telia naʻa mafasia. ʻE mafasia hotau laumālie ʻi he angahala. Pea poʻepoʻea, mo e poʻepoʻea. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ivi ia pe ha mālohi. ʻOku tokolahi e kau Kalisitiane ʻaho ni pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ivi ia pe ha mālohi ke liliu ʻaki e moʻui. ʻOku lau pē ko e Kalisitiane, ka ʻoku ʻikai ke lava ke liliu ʻene moʻui ʻaʻana ia ʻe he kelesi ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku taau ke liliu ʻaki ʻa ʻene moʻui. Ko e poini hono ua ʻoku pehē, sio ki he ngaohi fānau ʻa e ʻEiki ʻo kītaki atu. ʻA ia ko e veesi 5 ia ki he 8. ʻA ia ko e poini ʻuluaki naʻa tau pehē, sio ki he kātaki ʻa e ʻEiki. Ko eni, sio ki he ngaohi fānau ʻa e ʻEiki. Ko e anga ʻene tauhi fānau ʻa e ʻEiki. Sio ki ai, pea ke kītaki atu. ʻA ia ko e veesi 5 ia ki he veesi 8 ʻo Hepelū vahe 12. Naʻa ku pehē kau laulau atu. Pea kuo ngalo ʻaupito ʻiate kimoutolu ʻa e enginaki, ʻa ia ʻoku ne lea kiate kimoutolu ʻo hangē ha fānau. Siʻoku foha, ʻoua te ke taʻetokangaʻi ʻa e kini ʻoku fai ʻe he ʻEiki, ʻumaʻā haʻo vaivai ʻi hoʻo valoki ʻe ia. He ko ia ʻoku ʻofa ki ai ʻa e ʻEiki, ʻa ia ʻoku ne kinisi. ʻIo, ʻoku ne taaʻi ʻa e foha takitaha ʻoku ne maʻu. Ko hoʻomou kinisi ia ʻoku mou kātakina. Ko e ngaohi ʻo e fānau ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu. He ko e fē ia ha foha, ʻa ia ʻoku ʻikai ke kinisi ʻene tamai? He kapau leva ʻoku mou ʻataʻatā mei he kinisi, ʻa ia kuo ʻinasi ai kotoa pē, pea tā ko e koto tupu feʻauaki kimoutolu, pea ʻoku ʻikai ko e fānau. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko hono fakamatala e poini ko eni ʻoku pehē, ko e ngaahi fānau ʻa e ʻEiki. Ko e lau ki he veesi 7. Ko hoʻomou kinisi ia ʻoku mou kātakina. Ko e ngaohi ʻo e fānau ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu. ʻA ia ko e anga hono ngaohi ʻe he ʻOtua ʻene fānau. Ko e anga ʻene tauhi fānau ʻoku ne kinisi kitautolu. ʻAho ni foki tapu e tā. Pea ʻoku kamata ke hūhū mai mo e ngaahi totonu ko eni ʻa e tangata mo e hā fua. ʻOku ʻi ai pē ʻene moʻoni, ʻoku ou fakaʻamu au ke fakaʻilo e tāvale, ngaahi kolisi nofo maʻu ko eni hangē ko Toloa, Hangē ko ʻAtele, fanongo pē ʻoku kei ʻasi e meʻa ko e tāvale. Pe ko e taaʻi ʻe he faiako, pe ko e taaʻi ʻe ha matāpule, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e tā ia ʻoku taʻefakapotopoto ia, taʻefakaʻotua ia, ʻoku totonu ke maluʻi e kiʻi tamasiʻi meʻa. Ka ko e meʻa ko e kinisi. Naʻe taimi naʻa ku kei ako ai, mau hola mautolu mo e tamaiki, ʻo fai mo sio faiva. Mau mai mautolu hanga leva he mau puleako e ʻaho ko ē, ko e tangata ko Simi Tekiteki, ʻo taaʻi ʻaki mautolu e kiʻi, naʻe ʻi ai pē ko e kiʻi keini, hangē pē kiʻi foʻi tiupi fuoloa. Taaʻi ʻaki mautolu, ʻai, ko e kiʻi kinisi ko ia. Manatuʻi maʻu ʻene ʻikai toe fai ha hola, pehē he toenga e ngaahi taimi. Ka ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e konga ko eni. Ko e anga ko ē e ngaahi fānau ʻa e ʻEiki ia, ʻoku ne kinisi, ʻa ia ʻoku ʻuhinga e kinisi, ʻoku ne ʻomai ʻa e faingataʻa, ke fakatangaʻi, ke lauʻikoviʻi, ke fakamanamanaʻi, ke leakoviʻi ʻa kitautolu ko eni ʻoku tau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Sio, ʻamanaki ko ē pē, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu ko eni ʻoku mou faʻa komeni, lau kovi mai heʻeku ngaahi post, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku ou ʻamanaki ke u toe hela atu hano tali hoʻomou komeni, ʻoku ou fiefia au ai. Koeʻuhi ʻoku mahino leva kiate au ʻoku mou fanongo ʻo mahino kiate kimoutolu e meʻa ʻoku kamata atu e folofola. Pea ʻoku mou fai moutolu, nima kimoutolu ʻe he ʻOtua ke fai hoku kinisi. ʻOku ʻikai ke ʻoua te u ʻafungi, ʻoua te u fakakaukau au ko ʻeku lea kotoa pē ʻoku lelei. Kau fakavaivaiʻi au he ʻao e nima māfimafi ʻo ou ʻilo ai ʻe au. ʻOku hanga ʻe kimoutolu ko ē ʻoku fai hoku kinisi ʻo fakapapauʻi mai kiate au, ko e fānau, ko e foha totonu au. ʻO toe sio ki he lau ko ē veesi 7. He ko fē ia ha foha ʻa ia ʻoku ʻikai ke kinisi ʻene tamai? Sio, ko e foha moʻoni ia. ʻOku kinisi ʻene tamai. Naʻe kinisi au ʻeku tamai, naʻa ku kinisi ʻeku kiʻi fānau tangata ʻe toko tolu. Pea ʻoku ou fiefia ai. ʻOua ʻe taʻofi e tautea mei hoʻomou fānau. ʻOua ʻe kakai ʻoku nau tukuange noa pē ʻenau fānau, ʻikai tokua ke ʻai ia taaʻi, fakapelepeleʻi pē ko ʻene kiʻi tangi pē ka meʻa, ʻoua. ʻAi ʻo ako e fānau ke nau poto he fehangahangai mo e faingataʻa. ʻE meʻa ʻoku nau tala atu kia koe pea ke taʻofi. Taaʻi kinautolu he ʻalu poʻuli mo e loi. Pea mo e meʻa ko eni ko e talangataʻa. Manatuʻi ko e talangataʻa ko ē ʻiate koe ʻi ʻapi. Ka ʻalu ia ʻo hoko ko e talangataʻa ke lao e fonua, ngaahi pōpula ia. Pea kapau ʻoku loi kiate koe ʻi ʻapi. Ko ʻene ʻalu ko ē ʻo loi ko ē he ʻao ko ē kakai ʻo e fonua te ne takihēʻi e fuʻu kakai tokolahi. Pea kapau ʻe loi ko e faifekau ia te ne takihēʻi e ngaahi fuʻu laumālie tokolahi. Sio ko e meʻa, ko e ngaahi meʻa pē ʻoku totonu ke taaʻi ia, taʻofi. Kinisi ia kitautolu. Koeʻuhi ke akoʻi ʻetau fānau. He ko e sio ko e meʻa ia ʻa e ʻEiki ʻoku fai. Ko ia ʻoku ʻofa ki ai e ʻEiki, veesi 6, ʻoku ne kinisi ia, ʻio, ʻoku ne taaʻi ʻa e foha takitaha ʻoku ne maʻu. Sio ko e meʻa ʻoku ou fakafetaʻi ai au he hoku ngaahi faingataʻa. Moʻoni foki ʻoku lau he kakai tokolahi pē, ʻō, ko fē ʻOtua ʻoku ke tui ki ai, naʻe lau pē mo Tēvita he ngaahi Saame, ko fē hono ʻOtua. ʻOku ʻikai ke lau ke fakahaofi ia mei hono ngaahi faingataʻa, ngaahi mahaki fakasino, ngaahi faingataʻa kehekehe ʻoku moʻua ai ʻene moʻui. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai siʻi kau Kalisitiane pehē. Siʻi kau Kalisitiane ʻoku nau toka he ngaahi mahaki fakamate. Pea ʻoku nau pehē kiate kinautolu, ʻō, ko fē ʻOtua. ʻA ʻene fai, nau fai hono tauhi, pea ʻoku ʻekeʻi mo ia hotau ngaahi fili. Ko fē ʻOtua ko ia? Ko e ʻOtua ni ʻoku ne hanga kinisi kitautolu. Fiefia hotau kinisi. Fiefia he ngaahi mahaki fakamate ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻe he ʻEiki. He ʻoku mou ʻilo, ko ʻene ʻofa ē. ʻOku ou fakakaukau ko e sīpinga pē taha mei tatau mo e talanoa ko eni, ʻa e talanoa ko Lāsalosi. Pea talanoa e vahe 11. Ko e tokotaha naʻe, ko e tangata naʻe ʻofa ai e ʻEiki. Pea naʻe fanongo ʻoku mahaki ia. Pea ʻikai te tau pehē, ʻō, kapau ʻoku ʻofa e ʻEiki ʻe ʻalu leva ki ai. ʻIkai ke ʻalu e ʻEiki ki ai. ʻOsi ʻaho ʻe fā, pekia Lāsalosi, toe ʻosi mo e ʻaho ʻe fā, toki aʻu atu e ʻEiki. Sio, ʻoku pehē ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻa e ʻofaʻanga ia ʻo e ʻEiki. ʻOku ne tuku pē ia kitautolu ke tau fou he ngaahi faingataʻa. ʻO aʻu ki he mate. Ne tuku ke tau fou ai koeʻuhi ke ne fakapapauʻi moʻoni moʻoni ʻoku tau tui kitautolu ki ai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻetau maʻu e tui ki he ʻEiki. Hangē ko e meʻa ko eni ʻoku ou faʻa lea ki ai. Ko e ʻai pē tokua ke tau moʻui lelei, ko e ʻai pē ke maʻu e kiʻi scholarship hoku foha ke ʻalu ʻo ako faifekau, ko e ʻai pē ke maʻu e fakamonūʻia hoku kiʻi fāmili. So ko e meʻa ko ē, ko e tui ia, ko e tui tēvolo, ko e tui ia ʻa e kakai ʻoku nau maʻu e tui ʻa e tēvolo. Ko e meʻa foki naʻe talaange ʻe he tēvolo ki he ʻOtua kau kia Siope. Naʻe pehē ange e ʻOtua ki ai, ko e sio, tamaioʻeiki ko Siope, pehē ange leva e ʻOtua. ʻA Sētane. Ko e ʻuhinga pē naʻe tui ʻana kiate koe, ko ʻeku ʻoange e ngaahi lelei ki ai. Toʻo e ngaahi lelei, ʻe tafoki kiate koe, sio. ʻA ia, ʻoku ʻilo ʻe Sētane, ko e tui ia, ko e kakai ʻoku tui kia Sētane, kakai ʻoku nau fai pē ʻenautolu e lotu, koeʻuhi ke maʻu e ngaahi monūʻia. Tokua ko, kapau ko e haʻu ki he lotu, he ko e ongo ʻoku pehē, ʻa ia ko e ʻomai ko ē hono ʻai faifekau. ʻO lau faifekau, ko e ʻatu mo e kiʻi foha ki he, ko e ʻatu faifekau. Mou ʻofa mai, ko e sio ki mai kau, e fānau kau faifekau, ke nau ʻilo ʻenautolu e ʻuhinga e ngāue ko eni ko e fakamoʻui laumālie. ʻOmai nautolu ki he ngāue ko eni ko e ʻomai e tokua ko e fakatolonga e tukufakaholo. Ko e hā e tukufakaholo ko ia? Naʻe ʻikai ke ha tukufakaholo pehē, ko e ngaahi tukufakaholo ia ʻa e kakai pē ia, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻenautolu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ʻoku ʻikai ke nau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ia kiate kitautolu, ke tau haʻu ki he ʻEiki ʻoku tau ʻiloʻi. ʻOku ʻikai ke tau ō pē ki ai, ko e ʻuhinga hono kinisi kitautolu ko eni, kinisi ʻaki e ngaahi faingataʻa. Ke toʻo ʻaupito ʻetau ʻafungi meiate kitautolu. Hā e ngaahi ngaahi faingataʻa, hono fāmili. Ko e kinisi kitautolu ke hanga ʻe he ʻOtua toʻo fakaʻaufuli meiate kitautolu e ʻafungi ka tau mātuʻaki fakavaivai, ʻi lalo nima mafimafi ʻo toʻo fakahā. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau toe ʻofaʻanga tautolu ko e ʻEiki pē. Telia naʻa ʻiloange ko ʻetau ʻofa pē ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻetau moʻui lelei. Telia naʻa ʻiloange tokua ko ʻetau ʻofa pē ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene hanga fakamonūʻia ʻetau ngaahi meʻa. He ko e pē ngaahi lelei ʻa e ʻEiki ʻoku ʻomai maʻatautolu kotoa pē, ka mou ʻilo. Ko e taimi ko ē ʻoku kinisi ai kitautolu ʻe he ʻEiki, ʻoku toe lahi ange pea toe ofi ange mai ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. Mou ʻilo e fakamatala ko ē ʻoku fai ko ē ʻia Sēmisi vahe 5. Ko e hā e meʻa naʻa tau ako ʻi he kātaki ʻa Siope? Talamai ʻe Sēmisi, tau ʻilo ai, tā ko hotau ʻOtua ʻoku ʻofa ʻuʻuʻu mo ʻofangofua kiate kitautolu, tau moʻua he ngaahi faingataʻa. ʻOua te ke lotosiʻi, ʻoua te ke mā koeʻuhi ko hoʻo moʻua he ngaahi faingataʻa fakamate. ʻOua, loto toʻa, fiefia, fakapapauʻi ki he ʻEiki, ʻEiki, ʻoku ou kei ʻofa pē au kiate koe. Naʻe ʻikai ke u haʻu ʻo ʻofa kiate koe koeʻuhi ke u moʻui lelei. Naʻe ʻikai ke u haʻu ʻo ʻofa kiate koe koeʻuhi ke u lava hoko atu e ngāue ko eni naʻa ke tuku mai ke u fai. Naʻa ku haʻu pē ʻo ʻofa kiate koe, koeʻuhi naʻa ku ʻofa pē au kiate koe, he ʻoku ke tomuʻa ʻofa mai koe ʻo fakamolemole ʻeku ngaahi anga. Sio, ʻoku kinisi kitautolu ʻe he ʻEiki, ko e anga ʻene ngaohi kitautolu ko ʻene fānau. Ka tau ʻilo ʻi heʻene kinisi, tau ʻilo hotau ngaahi mamahi, tau ʻilo ai, tau ʻikai ko e fānau feʻauaki tautolu. Lau ki ai veesi 8 ʻia Hepelū vahe 12. Ka kapau leva ʻoku mou ʻataʻatā mei he kinisi, ko e kakai, ʻosi fanongo pē he tangataʻeiki taʻane kiʻi polepole mai, ʻoku tau fitu noa eni te ke ʻi ai ha faingataʻa fakasino te u moʻua ai. Pau pē ʻio. ʻOku ʻikai ke ʻofa e ʻEiki ia kiate koe. ʻOku ʻikai ke ne ʻatu ha mamahi kiate koe. Ko e taha ia ʻo e ngaahi fakamalaʻia lahi ko ē moʻui ko eni, ko e ʻatu ʻe he ʻEiki kiate koe e meʻa kotoa ʻoku ke fiemaʻu. Manatuʻi ʻa Taivasi. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe ʻĒpalahame ko ē ki ai ʻi heli. Ke manatuʻi, naʻa ke maʻu kātoa ʻe koe hoʻo ngaahi lelei ʻi he moʻui ko ē. Ko e ngaahi mamahi ʻi heni. ʻA ia, kiʻi huʻuhuʻu pē kimoutolu ko eni, ko e kau faifekau, ʻe kai ngāue he lotu, nau kiʻi polepole pē, hoko 70 eni, teʻeki ai ha faingataʻa fakasino. Naʻa ku ʻikai ke kinisi koe ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻikai te ke kau koe fānau ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ko hono foha ʻoʻona, ko e tupu feʻauaki koe ia. ʻOku ʻikai ko e fānau totonu ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ne ʻofa ʻuʻuʻu mo ʻofangofua kiate kitautolu, mo koe mo au. Ke ne ʻomi e ngaahi faingataʻa ke fakavaivai ʻaki ʻetau moʻui, ke tau ʻofa ki he ʻOtua, koeʻuhi pē ko hotau ʻOtua ia, koeʻuhi pē ko e ʻOtua lahi ia, koeʻuhi pē ʻoku tau fakaʻamu ke fakalāngilangiʻi hotau ʻOtua, koeʻuhi pē he ʻosiʻanga ʻo e ʻaho, ke tau lea ʻo pehē, ke tāpuhā pē ho huafa ʻoʻou, he ʻoku māʻoniʻoni pē ʻa e ʻAfiona ia he meʻa kotoa pē ʻoku ke fai. Ko e poini fakaʻosi leva, ko e poini hono tolu ia mei he veesi 9 ke tau pehē. Sio ki he taumuʻa ʻa e ʻEiki, hotau kinisi ʻo kītaki atu. Sio ki he taumuʻa ʻa e ʻEiki ʻo kītaki atu. ʻOku tau talanoa ki he kītaki. Naʻa tau pehē ko e poini ʻuluaki, sio ki he kātaki ʻa e ʻEiki, pea ke kītaki. Poini ua, sio ki he ngaohi fānau ʻa e ʻEiki. Ko ʻene ngaohi fānau ē ʻoku ne kinisi. Ko eni, sio ki he taumuʻa ko ē ʻo hono kinisi kitautolu ʻe he ʻEiki, pea ke kītaki ai ʻa e ngaahi mamahi ʻoku tau fekuki mo ia, koeʻuhi ko hono malangaʻi ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Fanongo pē kau lau atu e veesi 9 ke tau. Ko e mā, naʻa tau maʻu muʻa ke kinisi kitautolu ʻa e ngaahi tamai ʻa hotau kakano. Pea naʻa tau fakaʻapaʻapa ki ai. Hono ʻikai taau ange noa pē ʻetau anganofo ki he Tamai ʻa e ngaahi laumālie ka tau moʻui. ʻIo, ko e faʻahinga ko ē foki naʻa nau kinisi kitautolu ʻo ʻaho siʻi pē, ʻo fakatatau ki he meʻa naʻe hā lelei kiate kinautolu. Ka ko e tokotaha ko ē, ko e fai ke ʻaonga moʻoni koeʻuhi ke tau kau ʻi he māʻoniʻoni ʻaʻana. Pea ko eni, Ka fai ha kinisi talaʻehai ʻoku tau ongoʻi leva ko e meʻa fakafiefia ia, kae kehe, ko e meʻa fakamamahi. Kae faifai pea tupu ai kiate kinautolu kuo ʻosi ako ai ha fua ʻoku hoa mo e melino, ko e koto māʻoniʻoni. Ko ia, mou ʻai ke mafao e ngaahi nima ʻoku tāupe, mo e ngaahi tui ʻoku mate, pea tofa ʻaki homou topuvaʻe ha ngaahi ʻalunga totonu, koeʻuhi ke ʻoua naʻa fasi ʻa siʻiketu, kae kehe ke ne moʻui. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e sio ki he taumuʻa e ʻEiki ʻetau kinisi. Ko e tau nofo he poini hono ua, ʻi he mahuʻinga ko ē ʻiloʻi ko e ngaahi fānau ia, ko e anga ia ʻa e tauhi ʻe he ʻEiki ʻa hono ʻofaʻanga, ʻoku ne tauhi ʻaki ia ʻa e ngaahi mamahi, mo e ngaahi faingataʻa. Koeʻuhi ke fakatupulekina ʻiate kitautolu e kātaki, lava e ʻahiʻahi, pea mo e fakatuʻamelie, tau ʻilo ai ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻofa ʻuʻuʻu, mo ʻofangofua kiate kitautolu. Ka ko eni, ko e taumuʻa ko ē ʻa e ʻEiki. Ko e hā ʻene taumuʻa kiate kitautolu? Talamai ʻe Hepelū kiate kitautolu, ʻi he veesi 10. Ko ʻetau ngaahi tamai fakamāmani, naʻa nau kinisi mo tautolu, kitautolu. ʻI he veesi 9, ʻio. Naʻa nau kinisi kitautolu hotau kakano, pea tau fakaʻapaʻapa ai kiate ia. Hono ʻikai, ʻoku taau ange noa pē ke kinisi kitautolu ʻe he Tamai ʻo e ngaahi laumālie ka tau moʻui. ʻA ia, sio ko ʻene taumuʻa ē. Ko e taumuʻa ʻa e ʻEiki hono kinisi kitautolu, ke tau ʻapasia kiate ia, ke tau moʻui. Sio, ko e anga ia siʻene fakamoʻui kitautolu. Talanoa e tokotaha kiate au, ko e fanga sipi ia, ʻoku tupu e kutu he fulufulu e sipi. Pea pau ke hanga ʻe he tauhi sipi, tokotaha he taʻu, ʻo lī kinautolu fakameleukuʻi he kemikale. Pea ko hono fakameleukuʻi ko ē he kemikale, ʻoku fute sipi ia. Ka ko hono hanga ia ʻe he tauhi, ko e tāmateʻi ia ko ē e faingataʻa ko ē. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku pehē. Tāmateʻi ia ʻiate kitautolu e taʻeʻapasia ki hotau ʻOtua. Tāmateʻi ia ʻiate kitautolu e ngaahi mafai ʻo Sētane, ke tāmateʻi ʻetau moʻui ʻaki e ʻafungi. Manatuʻi e lau ʻa Sione, ʻoku ngoto pē ʻetau moʻui ko e ngāue ʻa e ʻafungi. Ka sio ka tau moʻui. ʻA ia naʻe pehē kinisi kitautolu ʻe hotau ngaahi tamai, huanoa ke tau hanga ʻo nofo ki hono kinisi kitautolu, hotau ngaahi faingataʻa ko eni kuo ʻomai ʻe heʻetau Tamai Fakalangi. ʻIo, talamai leva veesi 10, naʻe fai ʻe heʻetau ngaahi tamai fakamāmani ʻi he ʻaho siʻi pē. Fakatatau pē ki he meʻa naʻe hā lelei kiate kinautolu. Ko e tokotaha ko eni, ko ʻetau Tamai Fakalangi, ʻoku ne fai ʻe ia hotau kinisi ke ʻaonga moʻoni. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ke tau kau ʻi he māʻoniʻoniʻanga. Sio, tā ko e meʻa pē te tau kau ai he māʻoniʻoni hotau ʻOtua, te tau hoko ai ʻo hangē ko Kalaisi. Ko ʻene māʻoniʻoni ia ʻa Kalaisi. Te tau hoko ʻo hangē ko Kalaisi koeʻuhi kuo kinisi kitautolu pea tau kātaki ʻo hangē ko e kātaki ʻa Kalaisi. Sio fakamamaʻu ki he fiefia naʻe talahumaki mai, pea ne kātaki mamahi ʻa e fuʻu faingataʻa naʻa ne fou ai. Sio. Pau leva tau fai ha kinisi, veesi 11 ē. Talaʻehai ʻoku tau ongoʻi ko e meʻa fakafiefia, ʻikai. ʻOku ʻikai ke tau ongoʻi tautolu fakafiefia. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ke tau ʻofa he fakamamahi. He ko e kakai pehē. ʻOku nau ʻofa kinautolu he saiʻia pē kinautolu ke fakamamahi. Ko e kakai pehē kitautolu. Tau fiefia pē kitautolu he fehangahangai mo e fakamamahi. Koeʻuhi tau ʻilo ai ʻa e ʻofa moʻoni ʻa ʻetau Tamai Fakalangi kiate kitautolu. Sio, ʻoku fakamamahi e kinisi, kae kehe, ko e meʻa fakamamahi ʻe faifai pea tupu ai kiate kitautolu kuo ʻosi ako ai ha fua ʻoku hoa mo e melino mo e koto māʻoniʻoni. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakanonga hotau laumālie heʻetau ngaahi mamahi ʻoku tau ʻilo. Ko e ngāue eni ʻa e ʻEiki ke fakavaivaiʻi kitautolu, ne ʻomi melino mo e nonga. Pea ne ʻomi ʻene māʻoniʻoni kiate kitautolu ke maʻa moʻoni moʻoni ʻetau tauhi ki hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ke toe makatuʻunga ia ha meʻa ʻe taha. Ke pehē ko ʻetau ʻuhinga ʻetau ōmai ki he ʻEiki ke monūʻia hotau hako, pe ko e monūʻia ʻete kiʻi ngāue, pe ko e ola lelei ʻa e ako ʻete tamasiʻi, pe ke maʻu ha faingamālie ako, mole ke mamaʻo. Sio, ko hono kinisi kitautolu ʻe he ʻEiki, ke tau maʻa moʻoni moʻoni ʻetau fakafeangai ki hotau ʻOtua. Ko ʻetau ʻofa pē kiate ia, ko ʻene ʻofa mai. Ka mou ʻilo, ʻe lava pē foki ke hoko e kinisi ʻo tafoki ha taha ki he ʻEiki. ʻOsi fanongo e kakai pehē. Tafoki nautolu. Hangē nautolu ko ē naʻa nau fai nautolu e meʻa ko ē naʻe talaange ko ē he mali ʻo Siope kia Siope. ʻE kape koe ki he ʻOtua, pea ke tafuli koe mei ai. Sio? Ko e kakai ʻoku nau fai pehē. Ka ʻoku mou ʻilo, ko kitautolu ko eni ʻoku tau maʻu ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki, ʻoku tau maʻu ʻe tautolu ha mālohi. Pea fakaʻosi leva e kiʻi talanoa e vahe ko eni ʻo pehē mai, ʻai ke mafao homou nima ʻoku tāupe. Sio ki ai, ko e ngaahi tāupe foki hotau nima kuo vaivai he ngaahi mamahi. Pea mate hotau tui, hangē ni ʻikai ke tau toe lava tuʻu. ʻE mate hotau tui ke ne poupou kitautolu. Talamai leva ʻe Hepelū, ʻai ke mafao hotau nima mo e tui. Pea tau tofa ʻaki hotau vaʻe ʻa e ʻalunga totonu koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau fasi. He ko e sio ko ʻetau pikopiko te tau fasi ai hotau vaʻe. Ka ko e ʻuhinga hotau kinisi, koeʻuhi ke tau moʻui. ʻOtua, mau kole kiate koe ke tokoni mai. Neongo fakamamahi e ngaahi faingataʻa fakamate, ngaahi mahaki, ngaahi faingataʻa kehekehe, ngaahi lau kovi ʻa e kakai ʻoku fai mai koeʻuhi ko hono malangaʻi hoʻo folofola. ʻOmai ke mau fiefia ai ʻi heʻemau ʻilo ʻoku pehē hoʻo ngaohi kimautolu ke mau ʻilo ko e fānau kimautolu ʻa e ʻAfiona. Mau sio fakamaʻu kiate koe Sīsū mo hoʻo kātaki. Mau sio ki he ngāue ʻa e ʻAfiona hoʻo tauhi hoʻo fānau ko kimautolu ʻaki hoʻo ʻofa homau ngaahi mamahi. Mau sio ki he fua ko e melino mo e māʻoniʻoni, ko e meʻa ke tau muʻa koeʻuhi ke mau moʻui. Ka mau tuʻu hangatonu hake ʻo laka atu he hala kuo ke tofa mai ke mau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. ʻEiki, ke pehē muʻa tauhi homau fonua, Tama Tuʻi pea mo e Taʻahine Kuini, Fale ʻo Tupou, ʻEiki, ʻoange ha loto ʻapasia kiate kinautolu, ʻoange ke nau falala kiate koe. Palēmia ʻo e fonua mo kinautolu ena kuo fili Fale Alea. Fili mo homau puleʻanga, ʻOtua, puleʻanga te nau ʻapasia kiate koe ke fai e ngāue ʻa e ʻAfiona ʻi he puleʻanga ko e sevāniti fakamaau totonu. ʻIa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi ko e fakafaingamālie e polokalama. Pea fakamanatu atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi, pea ko e efiafi tānaki mai e kiʻi fānau, pea ko e kiʻi makapuna, ʻe ko e tangataʻeiki, pea ko e fineʻeiki, pea fai haʻamou lotu. Lau e Tohi Tapu pea mou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē ke ʻosi e Tohi Tapu tuʻo taha he taʻu. Fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni, pea te kamata he taʻu he taimi ni, te ke ʻosi e Tohi Tapu he taimi pē ni he taʻu kahaʻu. Kae kehe, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.